İsa koyo ku sero milletre meseli vate ew misnaye û jara ame cêr ew şêligên ogird ey dimaşî. Ew merdum o cizamin ame İsa'yê hetek ew xwe çeker ningandê ji ver. Rî xwe na erda ew reca kerd va Rabbî eke tu biwazêze tu şenê min weş kerê. İsa'yê destê xwe ker derg na ey ser ew eyrê va ez wazana pak bi. Hema cizamê merdimî bi pak ew merdim bî weş. İsa'yê eyrê va şok kahînê hetek. Wa bivîno ku tu nêweşîra xwe ra reyayê ew wa ozî tesdîq kero. Behdozî zeke kanûn dê Musayê de yazı biyo qurbananê pakê bikike pêro bizane ku tu nêweşîra xwe ra reyayê ew bîyê weş.